Titiang mangkin ring Ratu sané tamu, sané prasida nyarengin inggihan Pak RT Menak Siwi tadi mangkin. Mangda ledang ngredep genah sané becik. Tur maning sané mriki keturunan ledang menawi ring sor puniki, ring sor Selawat ini, sebagai pemista. Sedurung pemista mamargi, pacang kasih pengelukatan di kebersihan dusun, ring ida dané sareng sami. Ini tugas titiang sané ngiringi ring keduran.